Le simple fait qu'en France, maintenant, nous sommes peut-être une cinquantaine d'ensembles baroques, avec peut-être une quinzaine sur Paris qui ont acquis une notoriété. Mais c'est très bien. Pour moi, ça m'inspire. Est-ce que c'est la concurrence avec les anciens enfants? Oui. Mais je vois ça d'une façon extrêmement positive. Let's have another go! It's his part to